Pini a-vlog nanglitum langtha. Jo, pini ta mondoli abari ri kepat. Lasi non hako Homsra Thepo langdamji. Lasi nanglitum theklongpo, non nangkeja abang dolo jo ho. Ho, lahelo nangkeja dun abang jo ho. Non langpo jo, habit habit si kedo jo. Jo. Jo, kai phorum jo, ekdom jo puma jo. Jo. Homsra Thepo langdamji. Laso Homsra ke arji dingpiklo, non het a-Homsra kalilo. Lasi lasi ke irong vet. Jo, habit jo lake, jo habit. Nanglang ne, de. Ne non damom jo hala ke, hala alangli nangjapon jo abang hala ke ho. Hala ke ho. Alanglitum akesar adin si ke-e, lasi mo hadak arjudam ma. Neli angton arjupo. Homsra Thepo. Jo, dambomlo, habit jo. Oi, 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 oi. Hello, vek lang ma, nangli? Pia. Tebo hello ma. Oh. Nanglang ne de, ne non dambomlo jo, habit jo, pu-an jo, habit jo. Jo, habit jo. Non dambomlo. Oke. Nangjapon abang ta pu aphi aphi si kedunlo. Nanglitum ta nanglangbom de. Habit ta langpon tha jo. Jo. Karbi Anglong lapu-an nampi namdur keme jo. Jo lasi. Methang Karbi Anglong J I Kathar atum kethan lapusonsi. Ba kadokave sitame pulo je Karbi Anglong ke methang Anglong lake cheraivek nangji athe longri me-o, det me-o, longri me-o lasi jo. Habit lo. Jo, laha ke ne ta dunpo. Dah nanglang ne de. Nanglangbom ho. Homsra arong kono ano ne. Dunbom lo. Oi, ano. Ai, init bi habit po jo. Alangli dambomlo. Jo. Oi. Dak pen ko-an helo lang. Oh. Homsra. Lepo tang ho. Lepo. Lasi nanglang ano de. Nanglangbom. Jo lahai ke bithi archok jo. Jo abithi ave-etlo jo lahai jo pak arong bo. Jo. Lahai ke bithi arong lo. Ai, suma. Jo. Lo enji te dopik jo. Lo ta jo. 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 Joipik ka inglong kedo ke hedi. Karbi Anglong kedo atum an ke joipik ah. Jo, lahai ke lo rop lo jo. Lake lo rop lo. Lahai lo rop. Alangdung ave bo, hala ke langdung lo bo jo. Ma ave ma. Dambomlo, non dambom ha, chorponbomlo ho. Homsra Thepo langdam lang. Jo, Karbi Anglong arat do-an aphan paklangji. Homsra Thepo. Panponbomlo. Ai, ai, han, ai, ai. Panponbomlo. Ba, arum si nangji ajat bu. Jo, ta arum si dun nanglo jo, jo. Oh, jo. Oh. Pini mondoli ari kepat. Theso ke-eji pu project he, project keklem. Si theso ke-eji nelitum ta. Si theso arong laso along ajakat, theso arong me-ong si. Nelitum ta mondoli pen theso ke-eji pu. Ho, pane ari ho. Jo, habit jo. Oh. Kelelo ma? Oh. Jo. Jo, phang do bhar bhar jo. Jo pu-an jo. Habit lo. Oh. Ora solo kalang ave ma jo. Jo, arong bhar bhar jo. Jo habit. Oh. Lele lang ta. Oh. Bap keso do ma pi ma. Oh. Oh, kelelo, kelelo, kelelo. Kelelo. Oh, kelelo. Jo, pak bhar bhari along jo, jo. Pak bhari bhari along. Okay. Kelelo ma. Oh, oh, lahelo mo. Wah, thengpi arong ateng bo. Oh. Kelelo ta ho de, kelelo hala ke. Lahelo ma. Oh. Jo. Jo, lapu-an kethe jo. Alanglitum akesar adin si ke-elo. Non ke neli pho akai dam-etlo, non nangli ta saru anlo. Ani kan vang ta the chulik long ma la. Chulik lo. Oh, thepik an di. Ningkan pharo isi so si lo di. Neli ta pute, neli ta ke thek dek. Oh, nangli ta thek dek lang di. Ke neli pho akai ke dam-etlo. Jo. Isi lo kedam ta. Oh, ove isi lo dei. Oh. Anke abang ta athe than tu nang ma athe? Athe abang ke bi thekhak lo, non abang ke. Oh. Athe abang the do abang than abang ta. Oh. Thepik an dei. Jo, om ho khai pi hong ting sang an lang thai ju pan ho. Jo. Homsa thepo. Lake. Lake apharu pharu ta chok susilu laso homsa arong ke. Thepik an jo. Homsa thepo pute lahan lo. Jo, ating rita jo. Langtha. Me an. Dei. Jo, lahan lo. Lasi Karbi Anglong kedo atum an aphan sitame pachinilo. Homsa thepo, homsa thepo pu. Neli ha bihek kopelo karjulong, lasi pini ke pu alongri vangplut lo. Lasi non alanglitum nangjadunlo, lasi nanglitum aphan ta nangpaklanglo, halo. Homsa thepo, homsa thepo. Thepik an jo. Homsa thepo. Jo. Khaipik an. Jo. Jo, pan lo le ho. Homsa thepo. Jo. Ho, thengpi along chingbardun an jo. Laso homsa rai lo non pini ngi pani ta, lasi pini neli ta nangdunlo ha. Bihek pen karjulongsi hala alangliphan nangpajadunlo. Lasi non nelitum dampo lahelo. Karbi Anglong alongle ke mepik lang, chinghonpik nangji. Lapen bang keche aso atum aphan pekpedet nangji, lalo neli nanglitum aphan Karbi Anglong kadokave kelang atum arat aphan ta neli pachini abang ke, kardom.